Man. Ayaw na ito. Tirit amo. Sige na. Ano ba? No, English. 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 English man. Dapat, nag-go na ba kamo hininga mga short e-word? Short vowel. I don't want short vowel. Short vowel? Short e-words. Alright. Ano man? Kadila. Man. Short vowel. Oh, may ito may ano Vowel ba sa A. pangaiba? Man. Ano? Short vowel A. Man, sige basa. T. At. Basa. Bat. Kat. Fat. Hat. Mat. Nat. Bat. Rat. Bat. Sat. Basa ha, didi. The cat sat on the mat. Number 2. Bat. Kan. Bat. The hat. Nat is so fat. He can pat the fat rat. The fat cat sat on the hat. Adi, number 5, nalagtawan mo. The bad that Bat. bat is on the mat. Very good. Dali. Short vowel A. Short vowel A. Sige. Saam ka na. Sige, go. Come. Bum. Dum. Fum. Hum. Jum. Lum. Num. Pum. Rum. Sam. Yum. Very good. I am Sam. Ha. Number 2. Ham has a yam. Pam can jam. I am a ram. I am in a jam. Very good. The Ano na? farm has a dam. Very good. Mas magaling ka pa magbasa sa English kaysa sa Tagalog. Ay naku buhay. Ay naku buhay. What's up yung baby? What's up yung cute? What's up yung cute? Jericho, wait mga ayam. Kung ano yung pagkaon. 8 amazing viewer. May love shout out. Thank you guys. Hindi lala. Babasahin sila bukas ng principal. Kaya ano muna, review. The cat can nap. Di pa. Kanina, tapos na ba yan kanina? Oo. Kay bakit binalik? Kaya ano binalik? Adi mandi din. Kaya ano binalik? Oh, di ba? Adi na. Kaya ano binalik? Adi. Short vowel A. An. Dali. Dali, pagsabi natin sa kamping pangit na face. Oo, ito na. Sige na. Dali. Ay. Dali na kay... Awa di man ang lingkuran na white. Anay. Ako. Ang nakatiil. Short vowel A. Oh. Bibi, dali. Vowel. Short vowel A. 9 amazing dear, may love shout out. Thank you guys. Sige na. Go na. Go.